Хочеш ли кишневка? Не, я сама ovako malo. Джорджа, а можете ли вы некую песню sada на русском, мало, ако сетите? Не, само да прати. А? Само да прати. Само Некую да вашу песню, koju вы volite наиболее. I mladar zamisli tu, čekam kao snu. Ti snim negde u slavini, čućeš ti. Te kišne kapi na oknima, zadnje suze zle. U očima zaboravnje nisni. I znaj, to nekad uopšta i sad prođe. Dobro je. A znaš i